Bol thangkha. Talangkha, talangkha hino Rongmala song. Hajra rokma yago bol ko. Haino hai select khlai yago bol phaikha. Thaske sai tonglaikha. Select khlai talangkha. Gol, gol. Rongmala 2, Rongmala 1. Kokta jama je. Final naigana tabuk. Rongmala versus Chelikhola. Finally, time wngkha 10-10. O bisingo no goli change khaijaknai. Yang Rongmala. Tei Rongmala ni khe kwkhwrang. Insan goalkeeper. Pupulu. Ang Chelikhola song. Goli. Yang Rongmala. Final oro cricket tournament cholinai. Khelani niyom wngkha soka kwrwi jat cholinai. Khela talangkha yang Rongmala team. Rongmala ni yago bol, haste buiro hangka, corner o thangkha, corner o haino Rongmala yago bol ko, haino hai select khlai yago bol phaikha, thaske sai tonglaikha. Chelikhola talangkha. Chelikhola talangkha. Chelikhola song gol rikha ko. Rongmala. Gol rikha yang Chelikhola song. Rongmala. Chance ri tong khe boro yang. 1, Rongmala 0. Naithotok khe bui tongkha. Bol thangjak, bol maro thangjak. Naithotok khe sere tongkha. Chelikhola 1. Naithotok khe tei Rongmala song bunai. Haste bui rohorkha. Naithotok khe bol setrangkha. Counter bol. Haino hai bol bui rohorkha. Bol selai tongkha. Naithotok khe. Lai sangjak. Naithotok khe thwngwi tonglaikha. Rongmala yago bol. Counter o serwi tonglaikha. Bol tisai rohorkha. Haino hai bol Chelikhola yago. Chwng nukya wngwi tongo, norok sini bwskang kwrwi. Dalikram, ar kwrwi. Ar kwrwi. Naithotok khe segwi tonglaikha. Khakla bai nagrikha dhap khe. Bol segwi tonglaikha naithotok khe. Haino hai place bol. Ang siri biru. Begi shot. Tao begi bunai. Naithotok khe bui rohorkha. Mang, saka tei mangsa bulai. Rongmala ni kaisa change wngnai. Rongmala ni kaisa salaijaknai. Rongmala ni change. Telekhala 1, Rongmala 0. Habwi thangkha. Goal. Dui goal wngkha. Abar goal. Rongmala. Rongmala goal. Rongmala 0, Telekhala 2. Bichitro bishoy. Rongmala sani bichitro bishoy. Telekhala 2, Rongmala 0. Naithotok khe thwngwi tongkha. Telekhala sa thaswi soi tongkha. Aro se mangnwi rok wng tong. Pass khai hoka center o. Haja hai box o. Corner kick. Corner. Goal, goal. Rongmala song rwkha goal. Goal, goal. Rongmala song rwkha goal. 2-1 wnglaikha tabuk. Ta kaisa rwkha wngkha. Rongmala wa shoktisali no. Tabuk naithotok bui hokwa. Hasta line hokwa ball. Ball thangkha. Talangkha, talangkha hinai Rongmala song. Ayang kwswk. Final match thwngwi tongo. Naithok khe rwi hokha. Gole waisa wngya thas khe rwi hokha waisa no boundary bai obo. O manono kaisa cricket tournament cholinai. Chair kwrwi, chair gwnang. First half paikha. Change khlai gole. Tok second half. Gole change khlai. Time short, Rongmala ni captain. Gunumoni ni yete berawi gole ma tongliya. Sini referee no salai jabo. Nungbo kisa khachik di. Naithok khe bui hora kha. Mangkhale. Thakta bui hokha. Out tong. Tabo chini mojaramani kakhana. Bombe sijak kisi aro bising ake. Oh, rese manta pharse. Aswk naithotok khe oboni. Ar bo sai ta hai tongo se rok bo jak nai ta norok. Seklai tonglai khe naithotok khe. Kontra bwla thangna khe. Naithotok khe segwi tonglai khe tal phano. Out wngwi thangkha. Telikhola 2, Rongmala 1. Korota Bangladesh. Player handshake rwui milaidi. Salwa thangwi tongo. Korota Bangladesh. Korota Bangladesh. Referee. Player no yak romwi mili rwdi. Ball phai tongo. Naithotok khe. Head lai tongo khe. Aswk bwta thwnglaidi, twi twi thwnglaidi. Aswk match kolom thwngphai kunu kok bangya o twi twi thwnglaidi. Tiprasa rok kunu wngya aswk bai. Tiprasa muya bai. Muya chakhe chakheno sargon thwng thwk thwk khe bachao no. Out khe jemon elai thangkha. Torima khela. Wah, ame asar absur rimia. Hai o. Naithotok khe shot buya wngkha. Belai naithotok. Corner kick. Tesa halal thani. Time kwrwi kha nai gana. Borok dam khai. Oh. Final match thwngwi tongo. Rongmala bai Chelikhola. Final match thwngwi tongo. Rongmala 1, Chelikhola 2. Oro je painai bono 4000 manai, je paiya 3000. Tinini saltani tournament. Tini no khela. Mangkhalai ko, mosori. Foul. Foul, foul. Rongmalani 11 number player. Ang foul da. Nini khela bisi naithokya. Kumudi theke sakajak nini khela passing hamya. Naithotok khe thwngwi tonglaio. Ball hore ball. Naithotok khe bui omo. O twi thangkha. O final o sabdan tikino. Tabuk kwnwi kwnwi no hade hade thwngwi tonglaio. Phainai roibar ni no hinkhe cricket khela cholinai. Je thwngnai muchungnai tini je o football. Gole, gole. O yang ta kade, basa ya hai tong de, to to phaliyo. Jene pokina naithotok khe thwngwi tonglaio. 1 second, 1 second. Chini khela. Time short wngwi thangkha, aboni bagwi kisa sal thangwi tongo. Hai phano ball nugwi tongkho. Kwnwi kwnwi no naithotok khe thwngwi tonglaio. Thaskari hoka. Paisinai ta. Ball, ball. Norok. Rang malai phano chwla ta nanglaidi. O philo se nangnai. O mankhe chwla nang walai tonglaidi do. Ei, ball se receive khaimaya ball. 10 na koita boldi, prai 15 minute muthai tongkha. O Piya! O Piya! Tabuk kisa gan tamjaknai. Chini gan. Hello. Bari tongya. Panya digi thangwi tongo. Chelo kola song paikha, chelo kola song. Kisa gan de gari. Gan kisa de gari. Rongmala runners up. Bini bo kisisa yapri tongo. Mono yaphanai. Champion 4000, runners up 3000. Oshim. Oshim.